por roncar, me cago en todo. Luego me dio pena porque me dio, a ver, ojalá no roncara. Ay, pobre Flavio. Ay, No lo dejan dormir. ay, yo también me hice, ay. Pero luego roncó otra vez y se me pasó, ¿sabes? Qué coraje más grande. Te lo juro, cuando tú quieres dormir, que estás cansado y estás cogiendo el sueñecillo y empieza el otro. Dices, tú me cago en tu sana.